daa bi yɛla yaa bi niŋ puli dɔɣi bidibila m-pahi bia ŋɔ maa zuɣu. Nyin di lan boli ma a ma bee a di lan n-chɛ ka n kanila yili ŋɔ ka a tuhi ma soli ni a deei ma. A zaa ni ma mi mi ni farming plan ka a niŋ maa, man bia maa liɣiri ka a nya n kɔriti ku nti tiri a yiŋ ni. Ka biɛla ka a niŋ ma chuuta. N yi kul lihi n sala lan taba. Bɛ shɛb bihi paɣiba ni kul zo zariga gba bɛ yomyom ni ka bɛ chani maa. Daddy. Daddy. Isma. Isma. Isma malila fiila din yɛn ti a. Ti ku yiɣisimi ka n yɛra amaa ka yɛltɔɣa shɛli ka n yɛra. Dadi, n yɛlimi yaa. Man tɛhimi gbaai yi di niŋ katakiya paai shɛm ka na ka tizɔbili maa man di tɛhimi gbaai yaa yi di bo paɣa paɣa di naan tooi niŋ ka o zuɣusuŋ tabili ma ka chɛ fitiina maa lahi yaɣi. Bula ka a bɔri ni ti diri? Yɛrila saha shɛli ka n yɛra man ŋɔ man na ʒiri ni nia ni mali paɣaba ayi bee paɣa bɔbigu boo man ka lala nia di zuɣu a ni zaŋli doli ŋɔ maa man ni ku zali shɛm maa ka n zali n ka nia ni n bo paɣa pahi zuɣu diri na nia gba ti kala bia ti mi mala Di zuɣu Naawuni yɛli ni ti ni lan dɔɣi pahi ti ni dɔɣi bia gaŋ maa mi yɛn saɣindi ti alhamdulillah. Man yi ti ku kani gba ka takiya ku di n fali mari gba viɛla. A wum di nyɛ paɣa din yɛltɔɣa pahi suhuri. Di ka a fali dibu yɛltɔɣa n-nyɛli a gba yuunila fitiina shɛli din beni maa. A ba n-lan diri wahala yaɣi. Yili ŋɔ dundɔŋ m bi gbihira tama a lan bala ka n neegi a maa. N gba ku yuuni li mi Abba ka a bi zɔri ma nambɔɣu. Yili ŋɔ wahala shɛli ni diri ba. Nasara ka n kpuɣiri yɛltɔɣa maa shɛm maa n-nyɛli di bi paai la n suhu Naawuni Naawuni ni ti ti bia di leei bia n-nyɛ ata kahi Naawuni ni ti ti bia yino pahi bee bihi pahi ka ti zaŋ ti a suhu maa maagi amaa n chaŋ ti lahi bo paɣa ŋɔ maa ni n sɔhimi din suhuri di lahi neema ka di nyɛ paɣa bɔbu yɛltɔɣa paɣa bɔbu pahi zuɣu maa ka di nyɛ. Bra Sharif Bra Sharif. Nyama, nyama, man ni yɛri a maa yaa, a yi chɛ ka lala tɛha be a, a ku yɛn kpila pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ. Naawuni zuɣu ka man yɛri a maa. N ŋɔ yaa, bɛ yɛlimi yaa, a yi mali problem yaa ka mali di solution, why worry? Wula ka a yɛn zaŋ bɔbi a maŋa? A mi lahi mali problem ka ka di solution yaa a lahi tɛhiri maa bɔɣiri yɛn niŋ so there is nothing to worry about a ku ka any explanation ni a zaŋ muɣisi a maŋa N kpɛrili a bi mila binshaɣu din muɣisi ma n lahi ka suhudoo yili ŋɔ n zuɣu bii ma hali n ti bɔri kiraashibu A yi yɛri nira yɛlimaŋli ka o bi wumda kamani ka di ti pa ŋmana kamani yaa o zaŋla yɛltɔɣa maa kamani ka di naan tam n nyee zuɣu laasabu kamani n ŋariti n vuhim ku nyam nasara a doli ma ni n bom paɣa pahi zuɣu n bom paɣa pahi zuɣu ka n yɛli n kari nia ni mali paɣaba ayi a ko saɣama. Di mi paya kaman paɣatali like o poola paɣatali luɣ shɛli bee bee yɛtɔɣa shɛli. Wai! La ilaha illallah. Kai! Biɛri maa yaɣaya ka di diya pa di waɣarili. N ti ku yɛn kahiri marigira n ku kahiri marigira n ku kahiri marigira. A bi nya a yuuni ma shɛm. Kara ti daa kpɛna ka o yɛri kaman tɛhila dee diɛma ka ti Mala ka n gbara mila diɛma zara ku mila diɛma diɛma polo n ka polo a kpali shɛ a tɛhila n bɛla polo ka polo yɛltɔɣa ka yɛn yɛli pahi maa a kaya maŋli Naawuni zuɣu ti taba bɛ a taba ti ku suhuri Naawuni ni a paɣa ku yaagi o noli bee o bi yaagi o noli gba a ku chaŋ ti yɛl o yaa a mi yɛn bola paɣa pahi a zuɣu o ni yɛn yɛl o li shɛm ka paɣa maa deei li shɛm Ka nyin ti tooi nya ka paɣa yɛl a ni a bo paɣa pahi o zuɣu, ka a mali diɛmda. Man yɛli ma n ka o yɛli ma, a bi nya bia maa ni niŋ bikurili shɛm. Naawuni zuɣu n kpɛra di saɣaya. O yɛli ma yaa. Man di bi tɛhi ni n mali shaawara ŋɔ ka a yɛn kpuɣili. N di miya ni n mali shaawara yaa a yɛn yɛli ma mi yɛlimaŋli. Ka chɛ ka n boli na ka a ti yɛl o ka o yi yɛtɔɣa maa yɛli a. Amaa di ti nyɛla a nyin gba zaa sa so shɛli o ni ku doli maa din ka nyin gba dihi tabili ŋuna ti yim yɛtɔɣa maa yɛli. Yɛlimaŋli lan paai ni yɛl a shɛm maa. N ŋɔ yaa, Di bi chaŋ, n ka daa ŋɔ kpɛrila, di bi yaa, chaŋ. ihi, a bɔrila n gbubi bia yino maa bee? N kpɛrila. To yɛn bɔhimi, a bi mi ni a ni tooi bo so na ka o zuɣu suŋ ti tabili. A bi nyari li, maa nyari li. A bi nyari li. Amaa a tooi lan bo so na ka o zuɣu biɛɣu gba lan tabili. A tɛhiri din viɛla, a lan tɛhirila din be Ee ka. Ka wani ka a bi tɛhiri din polo? Amaa so di pun je din be. Lala m-bala ka n je paɣiba ayi. Di zuɣu chɛliya ma n je. To nyama, nyama, N kpɛra, n Naawuni kpɛra, n zuɣu, kpɛra, eh, let's Naawuni change zuɣu, topic. eh, nyama, Ti change na, topic. ti yɛn bola, ti yɛn, nyama, man yɛn yi nti laɣi paɣa na, eh, m boli afanima ka ti lo amiliya na nti ti a. A ni nya li, ai, haba, a bi, a tɛha di lan kanni. Ti ku yɛn bola paɣa ti a. A bini maa ka alaafee m-bala. Naawuni zuɣu. Man ni paɣaba ayi ŋɔ di bi chaŋ. A chɛ a bi niŋ kɔfi kaman n ka chaŋ. Di bi chaŋ. Zom Naawuni. Wai, wai, wai. Wai Naawuni, wai zahim ka n ti zahim shɛm ŋɔ. Ti a ʒiya ni a yɛli ma ni ni nya ma dini n-ti ni bala kai ka m miya wai. Kamani ku chɛ ka a dress. Nɛma nɛma kam ka a yɛli vindaami a nyaya binshɛɣu kam ka a yɛli vindaami. Ka nɛma maa n-nyɛ li, lee kpaŋla a maŋ ka a yɛl o ni o kpaŋm o maŋ dɔɣi bigaŋ tabili a piriŋgaŋ ŋɔ maa. Ka n gba suhu paligi yɛli o, Man je naa maa, Naawuni zuɣu, biɛɣu kam lala yɛtɔɣanim maa ka a yɛra, Ai, n je n je laa bo? Ka daa man ka a yɛri dunia maŋ maa ni liba tapaɣ ka a baŋ ka ʒiri ka ŋmaa n yɛligu maa puuni di din lee nyɛ ʒiri. Ka daa man ka a yɛli dunia maŋ maa. N daa mila dimaŋ la bihi, ka dimaŋ zaa bihi. Wula ka a bɔri ni n saɣim? Wula ka a bɔri n taali nyɛbu shɛm maa? Isma, Isma, di niŋdila, Isma, wui, Isa ʒini, wui, a nɛma maa niŋ kɔŋ ʒini ʒini bɔm suhudoo ti a maŋa, di nahind a maŋa, ai. Nyama bɔ a gɔn niŋdi shɛm maa? A naŋgban yaɣi ka a bi maagi a maŋ ka gɔn tumdi biɛrim biɛrim la, a ni libi ti paɣ shɛli a ni na ʒi n-nya. Ti bi nyarila paɣaba. Paɣa dimaŋ zaa ma bihi bee ka laa. Naawuni ku deei naa suhu. Yɛlim ma ka n wum. Suɣa maa zaa ka n sayi kara ka bi tooi nyɛ saa. Ma yɛlimaŋli, yɛltɔɣa shɛli ka n zaŋ doli Birahi Sharif ka o bi bɔri ni o wum ti ma. N yɛlila Birahi Sharif yi o nyɛ paɣa m-bo m paɣa n zuɣu. Mali ʒini na wuntaŋ ka a zaya maa mali o kuɣu maa zali ma ma Wumda. M ma yi o nyɛ paɣa bo m-pahi n zuɣu ya di pa shɛli o yi bo paɣa maa o zuɣu suŋ ni tabili ka n nyɛ bia pahi takiya zuɣu. Birahi Sharif mi bi bɔri ni o wum tiŋa ma di zuɣu ka n kana maa. Di zuɣu ka a baŋ kandina. Zuŋɔ ka a paligi n suhi. O je ni o wum a maa a yɛl o bee o ka o je ni o wum li tɔri ka taali m-bo n-faŋ a tɛha ni tɛha shɛm maa tɛha viɛlli zaa m-bala domin so zuɣusuŋ mi n-tabili so. Di zuɣu a yi kuli nyin bol o bahi ma ni chɛri gba ni fo m-bol o. Ma, o ko kpɔni biɛni maa buli niŋda sweet di di chɛ ka o bo so pahi ma. Bia maa a nyula paangi dam yɔ. A nyula paangi dam. Bɔbigu bi nyaɣisi hali. Naa niŋ a barika niŋ. A ni zaŋ alizan shɛli sɔŋ ma zuŋɔ maa, di maai n suhi. Di ŋmanila a niŋla ni bɔri shɛm maa. Di zuɣu ni boli ni boli ka o kana o yi kana di ni nyɛ shɛli kam a ni baŋ. Ami ami ami. Oo a chaŋ ni puhim bɛ tɔɣim a chaŋ ni puhi o yaa ni puhi o. Mini brush shɛli foto. N yiŋ maa ni n duhiya pam Naa Sharifu maa mini ni bi nyɛ bia tabili tɔto ni n ku ʒini duu maa diri m ma biɛɣu ni ku niŋ m ma ni ku dihira n tɛha dihibu maa n-na nyɛ ni hali dihibu maa gba n ku tooi dihi dama tɛha Biɛhi ku leegi puri ŋɔ n kuli nyɛli hali hali o bi kana ti ya o mi yɛn tarigi na ti ya dama o kɔhiri tuya m ma ni ka n chɛ family plan nima ka n niŋ bimbo nima ka ku dɔɣi pahi bia maa zuɣu ka n chaŋ chi binshɛɣu ti tu biɛhi kam zaa o ma maa malimi tiri m ma lala bini maa mi zaa shɛli n ka di puuni ka di puuni di zuɣu n yɛlila Buɣa Sharif yoo bo paɣa pahi n zuɣu. Nasara a mali alaafee eh ka paɣa shiri ku yaagi o noli n yidana doo bo m-paɣa pahi o zuɣu a mi o ni yɛn buɣi so maa na a da zaba ka a bɔri ni a ʒi di mi ni fiɛbi a tiba di yi ti fiɛbiri a tiba n-niŋ kuɣu n-naba buɣi nyini nyini o ma n-nya ka o kana ti yɛri a ŋɔ ka a ka a ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti o. O kpɛm na n-na bala m-beni o piligu yɛtɔɣa na ku ka ka o yɛli yɛtɔɣa maa chaŋ tooni o na ku piligi la yɛtɔɣa maa yɛri maa. Oho! Di yi ti kana la, a ni baŋ a yɛn niŋ o shɛm. Nasara maa wum a ba ni yɛli la, doo n-na bala, a nya o, a wum o ni yɛri shɛm? Doo m-bala ka o yɛri ma, Manim ma yɛtɔɣ shɛli din yɛn yɛla, zaŋ suɣilo paɣiba n-muɣisir o yidana bom paɣ pahi n zuɣu. Di yi nyɛla ŋuni n-kul kpuɣ o suhu ka chaŋ ti zaŋ paɣa na ti pah a zuɣu ka a kɔŋko n-di pun yɛn be yili maa ni, di ŋuna a ka a yɛn niŋ shɛm. Amaa m be zaɣila bom paɣ pahi n zuɣu. Lala paɣa maa ni kanna maa hal dini ka o yɛn gbubi. Ka a naan lan tom yɛli ni ka o zaɣisi ka a muɣisir o. O yi zaŋ o na ka yɛtɔɣ shɛli ti doli na, o yɛn mi nyini n-tahi li. A ni ka bia, Naawuni n-tiri bia. Maa m-bɔŋɔ maa, Naawuni n-daa pun ti a. Di zuɣu yim di yaa ni, ka zaŋ suɣilo ka nyu. Naawuni mi, Naawuni beni. Di ka m baŋya, m baŋya, yim di yɛla ni. Naawuni ni yihi dɔɣim polo ti a, di chɛ ka di muɣis a. Turi kam o ni tura zaŋ vali, dama a yi dan maa bi jɛra. A yi dan ma mini bala o ku tooi yɛra ka a yɛra. Di zuɣu turi kam o ni tura nyin zaŋ vali. Naawuni mi o ni yɛn niŋ li shɛm. A baŋya bee? Ɛɛ? N suhira, n Duuma Naawuni n na bi pali li, ni a ni pali ti suhuri maa n-ti ti. Biɛhigu n ti za za shɛli din zaya ŋɔ. N Duuma Naa niŋla binshɛɣukam o ni bɔri, ka ni ti ni ni bɔri shɛli. Alaafee ka m bɔra maa shɛli m bɔra ni n ti yɛli ni a bo m-paɣi pahi nasara zuɣu. A ni ku niŋ nasara amiliya fom Naawuni shɛli di yuma a lan bɔŋɔ. Malimi di yuma laasabu. Ka o lan buɣisi ka di faai. Dinzuɣu ka m bɔra ni a bo paɣa pahi zuɣu. Tima ka o niŋda. Ɛɛn, o vandila tima. Din yɛn chɛ ka o ku lan dɔɣi, ka ku gbubi bigaŋ maa ni saha shɛli kam o ku dɔɣi ka o niŋgbuna vuui ka o lɛbi o daa bi yina. Dinzuɣu man ni bola ŋɔ maa yɛn chɛmi ka a bo paɣa kuli di zuɣu. Hal ŋun maŋ daa kana ti yɛli ma gba ni o yɛlimi ni a bo paɣa kuli di zuɣu ka a leei ŋun tɛha bi tɛhiri lala. Shɛrifu, ka di lee nyɛla a kala liɣiri din yɛn bo paɣa pahi o zuɣu bee wula? To a yi ka liɣiri. Man mali paɣa, man mali liɣiri din ni bo paɣa ti a ka a zaŋ pahi o zuɣu Sharif. Dama n kul ʒiya diri dana. N kul ʒiya ka takahi bia maa zuɣu nɛma. Di zuɣu ka m bol a maa. Mani a ni deei so ma a ni yɛli ni o paɣa pahi nasara zuɣu maa, ma nyini maŋmaŋ a mi n ni lahi ʒi zali shɛli ŋɔ yɛltɔɣa ni nyɛ shɛli. A mi n tuma ŋɔ di kɔŋko zuɣu bia ni lahi nyɛ shɛli zaŋ pahi. Man ka n yɛn chaŋ ti bo paɣa na ti lahi zaŋ pahi, a mi mi ka paɣaba yi ti kuli laɣim luɣ shɛli polo zuɣu bia ni yɛltɔɣa n-nyɛ li. Di lahi yɛn zaŋ bɛ zuɣu bia ni n-zaŋ pahi tuma ŋɔ ni bia ni zuɣu shɛm. Ma di ku tooi gbahi pahi di nyaaŋa a ni yɛli ni nasara niŋ family planning. Man mini nasara na beni hali ni zuɣu, man na ʒi n-nyɛ o mini family planning tiri. O ni yɛn niŋdi li man na mi. Sharifa a ʒi a zaɣa nasara nini ni yaɣa a zuɣu. N shɛhi a niŋdi mi mi bi chirila di shɛm. Bɛ bi chirila di shɛm. Ŋun kpɛhila o buɣili o mini ŋmarisi ka a ku baŋ, ka a ku baŋ ka a bi tɛhi, a bi tɛhi ni lala maa zuɣu bɛ di pala o niŋla lala n-wuhi o bi dɔɣi pahi tia maa zuɣu. Bɛ di pala o chibila di shirigi bee o fiɣi o vaandi di tima n-wuhi o bi dɔɣi pahi tia maa zuɣu. Yuma ŋɔ m-bala. Man je yɛtɔɣ kpaliŋ, n je nuhi bilisibu. Man ni kul yɛl a shɛm maa, ka m bo paɣ ti a ka a pahi n zuɣu, ka di niŋ bee ka di niŋ, di zuɣu ka m bol a maa. Mama ŋuni m-bi saɣi ni a yɛli ni a yɛn bola paɣ pahi nasara zuɣu. Maa dee ti mi ni kaman paɣa yi kuli doo ka ti dɔɣi bihi, nyɔri m-bala o mi bi dɔɣi ma ka be kɔŋko zuɣu ka pun kuli doo. Ka di nyɛla Naawuni pini, di zuɣu di nyɛla kaman di gaŋ maa ŋun ka Naawuni zaŋ ti ti, alhamdulillah. Di mi lahi nyɛla Naawuni o na dahindi tim maa. Ti ku suhira ka a pahi ti zuɣu suhira, Naawuni ni lahi larigi ti. Ka ti wum a ŋɔ ka binshɛɣu maa, amaa m-bo paɣa pahi ŋuna m ma, man ka man na ʒi m-mali nia ni m gbubi paɣiba ayi. Man na ʒi m-mali di nia, n ku bɔri ni m mini nasara ku beni. Yɛn shiri karima yɛn je yɛtɔɣa gbaŋ di nyaaŋa n-yɛn bola paɣa ti a ka a pahi nasara zuɣu. A bi saɣi deeri gba a bi ti paɣaba ayi ti ni di a saɣi diri o ka nya yɛli ka a mirigiri yɛli paɣaba ayi ka yɛn kɔŋ pahi ka di ku tooi nyɛ diini nyaŋ bi ku nyaŋ ma ka a saɣi bee ka a saɣi Ma a pɛn kari ma la yiŋɔ maa ti tuma maa bɛ ni daa pun yɛn transfer ma yi yiŋɔ a zuɣu ka n daa kpalim maa amaa a ti pilila yɛltɔɣa ŋɔ di nyɛla kamani paɣaba maa yɛltɔɣa ŋɔ a yi niŋ yɛn deela transfer maa m-pa yi yiŋɔ domi a zuɣu ka n kpalim yiŋɔ maa ka chɛ n daa yɛn zaŋ nasara ka ti chaŋ ka yuuna n je ni n chaŋ ka chɛ a ka a gba ti lahi zaŋ yɛltɔɣa bibihi n-zaŋ doli ma. Ka daa man yɛla yɛltɔɣili ka a bo n-yɛri shɛm niŋdi ma maa, Sharif. Nasara bi chɛ n bia maa Sheriff n yiɣisi zani zuɣu a taɣiri tiŋa mina a pirimi n zuɣu Sheriff n zaŋ nasara taɣi tiŋa n mina. Bismillah. Yɛn ko pɛrɛ kpɛm. What's up? What's up? Oh, Pak Dede, Pak Dede. Ai, ai aba maka samun lahi nyɛ. You welcome. Thank you. Aba n vaɣara dara bi yɛli ni n vaɣari yɛla ka chɛ ka n na ti nya kom na Nasara nasara yɛn ku tila yili ŋɔ maa pun yɛn zaŋla o complaint tin ya gba n lahi ka n tiba ku bimi zaa biɛɣu ku lahi neei nasara ku ʒila n zuɣu ni n bom paɣa pa o zuɣu n bom ina mi ku nyɛla lala bini ina mi ku nyɛla ka paɣa ku doli o yidana. O tɔbu niŋdi yɛli. Na ehe dini bala dini ŋuna ama di ka problem. Oi. Saha ka nyini niŋ maa shɛba chɛm ni bi ti bɔba n ka di yiɣisila tɔbu di zuɣu din dee niŋ ka o yɛla laa maa man dahila di polo. Oya, o chaŋ. Ma bi saɣi. O ni be yili ŋɔ ka ti kpɛrina yili ŋɔ nti diri ka nyura ka lari ka kuni maa. A mi a yɛn zaŋ so na. To. A ni tooi zaŋ so na yili ŋɔ eh? Ti ti yɛn yooi dundoli ŋɔ ka o guui gari bɛyɛro. O bi yɛn ti ti kom gba, ti ni yɛn ʒini maa, a bi yɛn ni o yɛn ti ti kom ka chɛ. Man bi saɣi ni a bo so na. To n gba dabiɛm ni kuli nyɛ binshɛɣu m-bala. Debo. Bɔga yɛtɔɣa maa kani. Binshɛɣu din kanna yaa o bi zɔri li. Ka musulin nya. E bee a ku bɔri ni a yusiri wansi m-ma. E din ku zaya laa maa yaa paɣa maa mi yaa e musulima bee e ninsal yi ku yiɣisi a gba suhirila Naawuni a yi bo paɣa ka ka ti nya yiko ka a bo so pahi ka Naawuni ti yu a ka E to n na bi nya yiko n na bi nya yiko n ti nya Haba yiko. jama din ŋmari ʒiri pari Naawuni a yi yɛli ni a bi nya yiko a ʒiri ka a ŋmari pari Naawuni maa e nyama nasara. A yuli ba yoo. Ku dahi a yɛtɔɣa maa polo, tinim yɛn zani ka di niŋ. To a yi a yi a yi a dunia zaŋ adiini yɛtɔɣa kpɛna adiini maa wuhimi ya sani maa adiini maa ni wuhi shɛm ka yɛn di ʒɛmi ya a mali paɣa eh ka a mini o tuun nam zuliya n paai bihi ayi bee bihi ata soli pa bɛni ni a bo paɣa bia ni o nabali. Nyama Anyo. adiini ni yaa eh hali o na bi hali o na bi nyɛ gala gba hali a bo adiini ni maa hali bakɔi a ni tooi bo m-pahi. Maa mi a doo o ku saɣi ti ti. Ŋuni ku zali o shɛm. Maa yi ti su ti ku ŋmɛri naŋgban kpeeni naŋgban kpeeni ka o pun va zama chɛ ka ŋma aya chɛ ka ŋma aya. Suti di tu ni a ti ti bindirigu. Amiru yuya ka ti a tɛ sound writing maa. Wo n teera Ti a wurim ni ka kuli. n teera anda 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 yi laɣiri nasara o daa chimdi yingo mi bi boori maa ka ti ka bɛ n dee biɛla ka ta ka nasara dan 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 yino dan dan Mali ku che da o yi ku wa sapo. Ya je sherma. O ni daa bi ta o tiri ŋuna gba pula ni gba ti bi nyɛ ka ka pili la. Mali ma ma mali n kpɛra n ba mali ma nasara nasara ti daa kulli waa ti kulli nasara am o yindi o kpɛra ti karigi bihi la. Karigi waa karigi o Gafara gafara. N ŋɔna ka a be? Maa ti yɛn maa jɛya tooni. Ka a yuli? Hamida. I yiŋ maa yuli? Kparikpari yuli. Oi! Kparikpari yuli. To n dii bee dee n di a saha yi n bɔri ma alizama shɛli n mi yiŋ ku lihira ŋɔ na. Di zuɣu din dee niŋ ka a dee a nya saha jaande nyin kpaŋ maa maŋa n kana ka n nya a mi bee amaa ka dee ka doo yi lan nya bee oo m bo m bo kpaŋ maa maŋa a ni alaikum salam. Ʒini maa tanti na gɔri ʒini maa ba ʒini. Alaafee. Mr. Sharif. Oh, Bra Sharif, o na bi yi tuma ni kuna. Ba ti o time bi lan waɣa o kuna pumpɔŋɔ. Chɛɣu time. A ʒɛli mi. A ʒi n sani maa ka n doli kana kpɛ. N bi mi a yɛla man daa bi tooi nyɛ shɛm. Ka chɛ a ku tooi nyɛ sara. Okay. A ti labina. O be sɔŋ ka chɛ bɛ time maa paai. Ka viɛla ka a viɛla ka a yuli ka chɛ m bi teei bɔhi a yuli. N yuli Hamida. Wow! O feeling free maa mi ka a gba yuli. N yuli Nasara. Nasara. Welcome. Ah. That's good. So, I mean, yeah, about me. Da welcome. Thank you. Tabila dolila bindirigu dibu shee. Ka dama nyɛ ŋɔ ti yɛn tooi kana maa ka a bindiri shɛli o ni di. Ka n ku zaŋ o chaŋ ka o ti da o ni bɔri binshɛɣu ti ka paai. Ma laa ka a niŋdi o ka di be ti shɛm. O ina gaafara. A nyɛla sana. Ti zaa sana. Ti zaa sana. Ka chɛ nyɛ ka o bɔri ma. M piriba, alaafee? Eh, alaafee. A ʒiya yaa na kana ti puhi. A ʒiya? M ma, m ma n-yɛli ni a kana ti puhi ma. N wuhiya ni a kana ti puhi ma ni mi saɣaya yaa a chaŋ nyin yɛlimi ni a ni kana maa ni a nya ma ni a puhi ma ni mi saɣaya. M ma o yɛn ni a kana ti puhi ma m ma a mi ni puhi ma man saɣaya. Daa ka laa ka o yɛli ma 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 o ni kpɛna maa ma o pɔha ma dii di nyɛla o ni ku pɔha maa ma o di yɛn yimi ka laa ka o yɛli maa. Eh, ka laa so pumpɔŋɔ din zaŋ ka a yɛri ŋɔ naa ʒɛni o ka a ti puhi ma o mi puhi ma maa man saɣaya eh, din san yaha ma so tuma naa ma. Daa yɛri shɛm ŋɔ. Ai! Di nyɛla ŋɔ n ku yihi maa nuu dini laa ŋɔ ku yihi maa nuu dini ai ma n ma di ku tooi niŋ laa walla a yi ni bo paɣa pahi n paɣa zuɣu ka n na yɛla n ku tooi bo ka ka nyin nyɛ nyin nyɛ so yɛli o ka a ti puhi ma ka a ti puhi ma la wula ai di nyɛla ŋɔ no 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 no. Mama pun yɛrila saha shɛli kam, man na ʒi mali nia ni mali paɣaba ayi. A ba, nyɛ a gba zaa Nasara labimina ti ʒini. Nasara labimina ti ʒini. Ni naa n saɣaya. Wula ka n ku bɛla. O kana pumpɔŋɔ a gba yɛn pahila m ma zuɣu ka yi niŋdi lala bini maa doli. Maa niŋ binshɛɣu maa vi ka a di o maa. Laa ka bɛ niŋda. Amaa m ma ŋun ni niŋ shɛm maa ka vi m-bala. Ka vi ka ŋun dihi maa. Wa ka n ku yɛn ʒiya ka a di chaŋ kpɛla ni a ʒiya na n ka ti pɔhim. Maa gba mi ni din To n naa, to n naa n saɣiya. N naa n saɣiya. Binshɛɣu bi pooga paɣa tali. M bi nya binshɛɣu zuɣu ni n chaŋ ti bo paɣa maa. Yaba rasuwa. Na yau yawa na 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 na. Yaba. Yedi api mi ti niŋ li shɛm. Haba. Di mi lee niŋ a lahiʒibisi ni ni chani ka ʒiri. Ka ʒiri sana. To. A paɣa m-bala. To. Taali. A paɣa m-bala. Taali. To n yaba. Naam. Dalili n-niŋ ka n di yɛn yɛn ʒi o na ka a maŋmaŋ ti ku nyu o. Dama ni yɛn ni dalili n-niŋ maa, n yaba ku nyami paɣa ni ʒiya shɛm bee bia ni ʒiya shɛm. Paɣisaribila m-bala. Paɣa ni tariga. To. Ka a ʒiya so ku nyu o ni tiri jilima shɛm. Dama man nira yi bi kpahim bia, o ku baŋ bia maa biɛhigu ni nyɛ shɛm. A ʒiya ŋɔ ku kpahim o mi zaa nti baŋ o ni ku nyɛ yilimaŋli shɛm, ka yɛn ni o ni booi ti o bia. Tɔ! Di nyɛ o bolo chaŋ a ʒiya ŋɔ yiŋa ka o ti boli o bia ŋɔ na n-yɛli ba ka goli ka chira ayi o ka o zaŋ kpahim bia ŋɔ ka yɛn ni di tu pumpɔŋɔ ŋuna ka o mini bia maa nini ŋme taba. Tɔ! Yaba. Dama zaŋ ku be kom ni ka bɛ dɔr o. Labi yɛli bo ka wuhi o bia maa yiŋa ka o chaŋ ni o mini nachimbila ŋɔ nini na ti pali taba. Ŋun nyɛ m paɣa ni ʒiya shɛm n-yɛba ni daɣu turi ka ni o tuo. Bidibbila maa lee tum pirigi ŋɔ. Ka yɛli ni ŋun je o. Ni bo ka o yir o? Bia yi ti pala duu. Doo yɛn tum. Dama m paɣa ni kuli ʒiya ŋɔ gba man ni tɛhi ni a yɛn zaŋ maa na ti tila maa. N yaba. Tiɛ. Ka paɣa kuli ʒiya ŋɔ ka a ma bo o n-taai ka a yi ni bo ka a yir o man sa kuli ʒimi ka o ti nya kum kpɛhi ka n bo Hamida wula ka o zaŋ lala sɔŋ n yaba ka n yɛli yaa ya kpɛm ku do yiŋa ka kpee busaa tiŋgbani din chihira n yaba a mi ni bɔri shɛm n ku bɔrimi ni a gbaagi o nti Hamida ka o dol o ka nyeend o ka jɛn kulo ni nyeend o lan shɛm maa. N dol o ka bahi ni dol o lan shɛm maa. N yaba ni yɛri ŋɔ gba hee dee man pahi a maa. Man Ni pahigu ka pa ŋmɛri. Amira n-nyɛ sana. Man mina sunsuuni a mi ŋun nyɛ ma ka n mi ŋun nyɛ a. To amaa n lee malila bɔhigu ni m bɔhi Amira. Jahandi ka o yɛli ma Naawuni zuɣu, a ni chaŋ ka a nini ti pali doo maa, a bɔr o? Doo maa za din simsi ni a yi dan za shɛm. N tum n tuma di bi labiri nyaaŋa. N yi tim bia ka o boli doo maa ka o saɣi dahin shɛli n kani ka o yɛn vili o zuɣu. N je ni a ti lan kana ti yɛli ni n tabigi doo maa ka chɛ a ni ka din yi ko. N yi gbaag o taai ka a niŋ a bɔɣu ni ŋ-ŋɔ, to di naaya shee biɛɣu ni chiyaama. N yaba, n vihi o pam, n sa vihi o pam, ka nyin dii yi ku mi ni a bɔr o, a bɔr o, n yaba ŋun tuma bi zaa ni. Bia ʒi n-je bala ka o deei ka ŋ-ŋɔ. Yili alizin pirigu zɔmbolo ti ni na kuli ʒiya ŋɔ di yɛn ti nyɛla bukaata din nyɛla loo yi kuli paai yiŋa di nyɛla zuŋɔ ka a bɔri ni doo maa kana yi yiŋa n ti yɛli ni a yiɣisim ka yi kuli ka o kana di mi nyɛla Naawuni bihi suŋ ka a sani nyɛ o A yi paai yili maa ni naai, Dagbamba n-yɛli ni naɣilaa ŋun nini tuɣi o sakpuɣa ŋun gariti naɣ nyɛba nyaaŋa. A yi paai yili maa ni naai, ka n naan boli a ma na nti zaŋ bukaata shɛli ti o, to din yi paai doo maa yaa, hal a ti nya bindi. O yɛn ʒimi gula ka a nya ka o zaŋ ti paai ba. Eh? A yɛn ni o chɛma ka o chaŋ, a yɛn ni o ʒiya ka o ʒiya. A yɛn ni o kpabi maa wula ka nyin yi bɔri shɛm dini n yɛn niŋda. To amaa tuuli ti na yɛn loomi ka nolɔɣu ku moli ka o kana ti zaŋ a kuli naai. O yi paai naai ni di yɛri shɛli la ka a pa dihi tabili a yi kuli paai n tim a ma lahabali. Ni paai maa doo maa ni bɔri do so m-bala. Liɣiri beni, yurilim beni. A ni tooi vi o kpe a ni bɔri luɣili kam ka a zuɣu bi ba tiŋa ka a yɛli a ma ni a ni paai maa naan bɔri so do so m-bala ka ti saɣisi ni bi ti waani. Kumbolo Ali bi ʒiri Ali ka o ʒiri o jɛmba Ali zimbirigu ŋmira ŋmira chandigu ti su chandigu ŋmira ŋmira chandigu ti su chandigu Ali zini chichiɣu. Pɔi ba n bi nya n tab niŋdi yɛn niŋ n dala n naasara dan n guya n dan kanwa n jɛm pambi ka bi zaŋ tii ŋɔ tima ka n yɛn boya yim n jɛ ni n boya buyi ka a zona ka n zaŋ a ti bipuɣiŋ ŋɔ ka bi ti yɛn niŋ faa ka n di yɛn bo zaŋ ti nyini alizini zaŋda Mana! To a nya eh, man bi bɔri chɛm ka kana yɛtɔɣa balle m mina ni bɛn yuui shɛm ŋɔ maa a yi ti di vi maa vi m-baya eh, eh, Dagbamba ni baa yuli ti be daa ni ba kɔhi ba yuli bɛni mi ka bɛ kuli mi ni a mi Ninkurigu ka ni bɔŋɔ ka di vi. Man sapin yuli yo chɛ ka o suhu doya ka mani. Bihi piriba. Ka mani ka mani lahiri n yɛn di vi ŋɔ. Jaande jaande loo n bɔŋɔ maa. Hmm? Miri dahin shɛli ka a ti loli ŋɔ. A ti yɛn loli ŋɔ naɣila ti muni. Fɔn shɛli ni a ni be maa zaa, ka a ti bɔri ni a ku yɛli ni ka bɛ zaa doli a dini, to nyin lɛbigim li loli nu yɛlli, ka boli fɔŋ maa ni fɔn muni ŋɔ ka a lɔri ŋɔ, tin muni ŋɔ ka a lɔri ŋɔ. To di ŋɔ, amaa a loli ŋɔ maa ka di nyɛla ninvuɣ gaŋ ka a lo a yidana maa kɔŋko ŋɔ. Di yaa yaɣi ninvuɣ yino lɔbu, a yi ti yɛn lo ninvuɣ yino maa, nyin lɔmi ŋɔ. Eh? A kuli bɔri ni o niŋ shɛli. Eh? Ka a yɛli, M bɔri ni n yi dan niŋ a zuŋɔ, m bɔri ni n yi dan dala loori tima, n je ni n lan chaŋ tiŋ chaŋ daa wuntaŋ bee n-lu. Hal o yɛn zumi da loori maa din bi nya a, o yɛn fami din bi nya a, a ni nya loori maa din dali. Di mi nyɛla yili ka a bɔri ni o me o bee o dan ti a ka ku do di naai maa, a ni na bɔri yurilim ŋɔ maa, a na bɔrila paabu ku loma. M bɔri ni n chana ka o nya ni ma mi ka baa ni nya ni o lan la. M bɔri ni a kum bol o mi zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣu ni ka o bo n shee. Ŋun kana ti zaŋ a kuli ka o yi kana. Hal yi yɛl o ni o chɛli ka o yiŋnim sa kana biɛɣu ni o yɛli ni di waɣa, o yɛli ni zuŋɔ ka o zo bɔra. To jaande, miri ka a ti lola nu yɛlli yaa. A yi zaŋ lo nu yɛlli ka di nyɛ ninvuɣ yino bee niriba ayi, a ni ku ba. Ɛɛn, a ni ku ba. To amaa a yu bi ti niŋ ni a ku zaŋ vilivili ŋɔ di lo, ku zaŋ vilivili ŋɔ maa wumya n-zaŋ sɔŋ. Bɛ ni ku nya li shɛli, so ni ku nya li shɛli. Jaande, so yi nya li, o gba ni tooi zaŋ li lo a tuma barina. Hali o bi zaŋ lab a maa din tuma barina. To deemi ŋɔ ka. Eh, deema, deema. Jaande niŋ li zimsim shee. Eh, bihi piriba, ni yɛli maa. Ŋɔ din nyɛla din yɛn lo n-gbaagi o bihi o naba na wuntaŋ ni ka lua. O yi paagi o yiŋ naai. Ka ti naan nya taba. Jaande, kpahimmi doo maa pɔi. A yi bi yur o ni yɛn tum shɛli nyaŋ maa ŋuna yɛn tum li hal nyin maŋmaŋ ku lan tooi kar o. A ku lan tooi tabigi o ka chɛ a maŋa. Naɣila yi kum nyaaŋa, a yi kpahim ka a ni bɔri do so baya, to nyin yɛli maa ma ka o kana yaa ka n saɣisi naba kpe waa. Yɛla na an deei suhibu. Bi chɛbisira. Ni ka naba an bi ʒi guli yaa. To, to, m bo. Guli. To man bi lan chɛbisiri yaa. Eh. Eh, Nasara Amida alaafee ka n ʒiriya ŋɔ n tiɛha ti nyɛ ti zuɣu suŋ tariga domin amiliya maa daa piliya n ti naani alihamdulila yɛltɔɣa shɛli bi doli di nyaaŋa. Tɔ! Amiliya mi yi yɛn niŋ li niriba yɛn kamina ti tabi sɔŋ ya ka di niŋ. Di yi niŋ naai sokam yɛn labila o yiŋa. Din kpalim nyɛla yi ban niŋ amiliya ŋɔ yi yɛn gbubi shɛm di niŋ kpakpa. Tɔ! Nasara, m mi na m-pun beni hali ka Amina ti kana pahi. Di zuɣu nyin mi ma garo. Tɔ amaa di mali bukaata ni yɛn yɛli ka ku laɣim yi zaa yɛli ya koma m-bala. Di zuɣu yi ni yɛn gbubi dundɔŋ ŋɔ shɛm sɔŋ ma. Di zuɣu ka m boli ya ŋɔ. Di yiɣisina m biɛhigu ni n na ʒi m-mali ataaya bihi ʒiinda. N mi ʒi m-mali wɔlibɔŋ ni chani ʒiinda. Di zuɣu yi yɛn niŋ kam dundɔŋ ŋɔ puuni ka di yɛn tiri ma suhusaɣiŋgu ka yi tuma ni kunna ka n suhu saɣim ka n kana ka ka suhudoo balee ni ti chɛ ka n yi ni n ti bo ʒishee ʒini m bi bɔri li. Amida, m bi yɛn sɔɣ a. Nasara nyɛla ni bi diɛmdi so. N yuri nasara pam. Di zuɣu a yi bɔri ni a nya yurilim shɛli ni mali tiri o maa, di tatibu bee n-zaŋ lala yurilim mali tiri a gba. Baŋmi a ni yɛn be nasara shɛm ka o suhu bi miligira. Din lahi pahi nyɛla n dapali ŋɔ. Ŋuna m-bi diɛmdi o hali biɛlabiɛla. Hali m bi saɣi ti ni nasara so mini o ni duɣi ŋɔ gba o niŋ bia ŋɔ bia ŋɔ ni je shɛli ba lee zuŋɔ. Di na nyɛ nasara ŋɔ ka a niŋ ni di nyɛla m mini a ti zabiya ti tɔɣisiya ti zabiya ka tɔɣisi amaa n dapali ŋɔ ŋuna hali m bi saɣi ni ŋun nasara ŋun duɣi ŋɔ maŋmaŋ gba niŋ o bia ŋɔ ni je binshɛɣu ba lee zuŋɔ. Ŋun kam bɔri ma shee o yuun dapaliŋ. Di zuɣu kam ka a yi niŋ di mali mali zani, amaa n dapali ŋɔ ŋuna m bi sɔɣiri soli. Hali n zonima ni ŋun kam mi dundɔŋ ŋɔ yɛtɔɣa n-chami ka o baŋ ni n dapali ŋɔ ŋuni n-nyɛ ma, ŋun ŋuna m bi mali o yɛtɔɣa diɛmda. Din ku ka ka a niŋ o ni je shɛli ka n deei li. N yurilim ni n dapali ŋɔ ŋuna m bi sɔɣi soli. Hali n zonima ni ŋun kam mi dundɔŋ ŋɔ ni m bi sɔɣi soli n-chani ka sokam baŋ n dapali ŋɔ ni nyɛ so zaŋ ti ma. Di zuɣu. Ka n laɣim ya ni n yɛli ya ka yi tab sɔŋ ma ka ti gbubi dundɔŋ ŋɔ viɛnyɛla. Nasara din tu ni a zaŋ wɔlijiritali jiliŋ kam ti o zaŋ ti o. A gba zaa sa din tu ni a gbubi o shɛm kamani a tuzo gbubi o la, ka dundɔŋ ŋɔ mahi ka ti zaa sa beni. Din kuli beni m-bala ka n yɛn yɛli ya ka naan chaŋ tuma. Yi wumya? Ti wumya. Din beni m-bala. Ami. Zaŋ chaŋ ka ka. Ok. Naa ni labisina. Doo maa shaafi ba. Di ŋmahi di be inside. Daa ti gba yɛn chaŋ mi puuni. Ok. Yi chaŋ ka yi lee bi tam ti sunsuuni ŋɔ nim maa ka yi puhi puhi gbaya. Ok. Naa ni Yi labisi. ku puhi puhi sokam. Ashikam ni o yi daa nyɛ sabinli maa na yi ku puhi o. Naa yaa lan tiri ba mi. Ma di tuna a chahi kpɛ ŋɔ baŋ o. N baŋ o la. Saha kam ya maa yɛri shɛm maa kam. Wula ka o yɛra? A zima wula ka a yɛra? M ma m pun ŋmari ʒiri pam. A ni chɛ ma, kpam a noli, a zaŋ a yuma ata maa kaɣili ma pam wula. A zuɣu ya chɛliya mani. Ka saha ka o zaŋ o laa yuma ata maa. Ka ka bɛ ti ti tibili a nyɔ ni bɔm ʒiya shɛm maa man bɛ a nyɔ yi naan pa ka bɛ ti ʒiya laa maa ai ka ʒiya maa ka zabiri ma gba a ka ʒiya maa ka zabiri ma ʒini ka ti puhi taba Wai. N ʒila soli. Bɛ ku ʒi n-ʒiya n-zabira. Bɛ ku ʒiya bɛ malila taba bana n-ku nyɛ ban mali li. Nɛma boli maa a ba ni a A mi niŋ saha a ba dini o na bi yi. N bi yɛli ya, n bi yɛli. Ka di ku kpɛma. Ka yuma Nyama hal ni di ku kpɛma dabisa gaŋ asiba ka bɛ duɣi ka ti dɔɣi zaawuni. Fɔhi shɛli din ŋme asiba maa di bi ŋme a, di zuɣu o ku kpɛma. O gara saha, a noya ŋma ʒiri. So lala m-bala maa. A bɛ ku dɔɣi nira asiba gba ka ti dɔɣi zaawuni, o kpɛma hawanima. Kpamli m-bala. Di ku yɛn yɛti ka a ti puhi dama ti daa chaŋmi ka di wum ti daba ayi maa n zuŋɔ ka ti kuli nyɛ saha ka yɛn yɛti ka a ti n zaŋ o na ka o ti puhiya. Ami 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 ba. Maa daa kari a yaanima. Azuma a bɔri vuri o. Ma, nyam ma ŋun nyɛ a yɛli A bɔri vuri. O ku ʒe maa zaaha ŋun ka o bɔri vuri. N di ko n-cham ka bɛ kpe taba ni din dahin shɛli ka chɛ Azuma bɔri vuri pam ka a ka o o malila bɔbili. Ŋuna n ni nya ʒim a di niŋ ma nyaɣisim pam. Ka a ba ni di yɛli zina maa n-ʒiya ni yɛra. Zina maa chɛ ka a ba ka zuliya beni ka zaŋ bala n-taɣili taba. Pumpɔŋɔ yi lee jɛlimi n-ti zɔbila. A gbibi o mi ka a ti zoli ka biɛhigu viɛla. Amiliya ka a gba gbibi o ka a biɛli ka biɛhigu maa nyaɣisi kuli beni. Di mi kuli nyɛ doo yili maa Naawuni beni Naawuni ni ʒini ya ni nyɔri Naawuni tin ya suɣilo ni taba. O yi tum shɛli biriga zaŋdi niŋdi taali a yuri o mi a mi bi zaŋdi niŋdi a suhu ni a yuri o mi a mi daa niŋ ma ŋɔ maa di bi niŋ ma nyaɣisim di saha ka yi zaŋ bahi ka yi biɛhigu chaŋ tooni. Yi kuli bi gbubi yɛtɔɣa bibihi yi biɛhigu ku yɛn chaŋla tooni. Amaa doo yi ŋun ka yi beni ka gbubi yɛtɔɣa bibihi, a ti yɛn nya yi daa ni bɔri nyari maa ka o ti bi lahi yɛn bo n-nya. Zomba wajila nyini ka n ku pamdi suɣilo. Daŋ duu ŋuna shee suɣilo. Di zuɣu ka bɛ yɛli ni m ma wajira maa. Ʒili ŋuna a bi na n-ʒila, naa ni ti a nyingoli ka a ʒili. Shee suɣulo mi ka a zaŋ ka tooi ʒi lala ʒili maa wumya o a mi la shee suɣulo di yɛn ni kamani a dungi o a ku mali o shaawara a ku dungi o maa ŋun mi nyɛ kpɛma a zaŋla o kpamli jilima n-zaŋ ti o ka biɛhigu maa chaŋ viɛnyɛla yi ni bɔri li shɛm. A wumya o naa n-ʒirimiya naa n-ʒirimiya ni nyɔri yuuna ŋ-ŋɔ ka a be ya di lahi niŋdi suuna. Bɛ nyɛ yɛlimaŋli bɛ gba ku su ti kom ka sahi viɛli zaa ni nya ya shɛm maa n suhu paligiya pam. Ma naŋgban yiŋga n-nyɛ yi zaa ni doli tab ŋɔ maa. Tɔ di ŋuna puhi ya yiŋnima Naa ni kpɛhi duu Naa ni kpɛhi duu puhi ya yiŋnima. Amida kanna ka ya o kanna ya. Awachira maa bala to di zaa bɛ nyam ŋuna Amira shee mi niŋla nimmohi shee niŋla nimmohi a yi dani maa ma gbaŋ biɛni gbaŋ biɛni boo shee niŋla nimmohi man daa zaŋ binshaɣu ti a mi a deeri ya. N daa wahi a ni niŋdi shɛm bɔ? To shee a niŋ nimmɔhi ka gbaŋ ŋɔ kpe a nuu ni. Ni daa yɛl a la, n daa suhi aduwa pam yi naan yihi n do sɔŋ polo taa n haji di bela a nuu ni a mi la. Ka n suhiri yi naan ni yihi do sɔŋ polo ka doo maa sɔŋ a ka a tahi ma haji. A nya ŋɔ daba niŋ a bi nya do sɔŋ maa kuli ti pumpɔŋɔ nyɛ ni yɛn niŋ shɛm. Ka haʒi ŋɔ chaŋ a mi daa di kpalimla a nuu ni shee nimmɔhi mi ka a niŋ ni daa ku zaŋ binshɛɣu ti a la shee din ka a kpaŋsi Hamida shee din ka a kpaŋsi ka n haʒi maa ka di niŋ nimmɔhi ti a ni ku mali shɛli ni n ti a m-bala. To puhiya yiŋnima ka sahi. Paɣa ŋun ka zaɣa bia o zaɣa o zaɣa kuri o mali ni gba mali mi gba. Zuŋɔ bɛ yaa niŋdi filim maa Maa yi zuŋɔ alahi. Daa kpe ka yi ʒiya. Nasara. Na gafara. Naami, dala n chanila n zo maa suuna maa ni. Oo, zuŋɔ n nyɛli maa? Zuŋɔ. Ŋun daa deei daawuya. Maa daa yɛli n lee bi tɛhi ni dabisili maa pun paai. Zuŋɔ n nyɛli. Oo, soli beni. Hamida, ti zim maa lan kani. Di bi lahi galisi ka che di ku lahi sahi biɛɣuni. So di yi lee niŋ ka a tooi kawana maa fiɛbu ka che di bi lahi galisi. Awuya. Hamida. Doro gbihirimi o. O gbihira. O niɛmi doya. Hamida. Ka o ka yɛli o ka o shini maa. Hamida. Dara. Bɔyi molo. Binshɛɣu bi mali ma. Binshɛɣu bi mali ma. A bɔbi ma pam. Wula? Wula? Ma binyɛri shɛŋa beni di tu ni a maŋmaŋ ku zaŋ a hankali n-kpahim ka baŋ ni doo yili zuɣu ku nya ma. Man waɣa gara ka gara binshɛɣu kam a tumtumdi ni ku nya ma li kaman ka a maŋmaŋa ka a nya ŋuni. M be n fiɛbi kawana maa. Di zuɣu ka a yɛri ma ka n shina maa. Dara. Ka a daa baawa n-nyɛ ma. A wumdi o ni yɛri shɛm maa? Ka wumda. A bɔri ma pam. Wula? Walijira di zuɣu. Hamida, ka n daa baawa n-nyɛ a. Amaa Ni ku pɔri ka wula n-dahi alibarika zooya, dama bɛ kpahimi na ti pahi n zuɣu. Maa mi la, a waa garima bee a bari garima bee a ku garima binshɛɣukam gba, amaa nyini n-kana ti pahi ma. Maa mi la, m mi yi bi daa je a, a di be n-kana ti pahi ma. Laa ŋɔ a ʒiri ka a ŋma. Laa? Laa ŋɔ a ʒiri ka a ŋma ka nyini daa laɣima, ka nyini mi n-daa lo ma a miriya. Di zuɣu laa ŋɔ a ʒiri ka a ŋma, naɣi man di pun je paabu na. Di viɛla. A daa pun bi tumdila a tuma ka a yɛli shɛli. Din ka yɛli n yɛli. A daa pun bi tumdila a tuma ka naan kuna yiŋ ŋɔ. Ku zaŋ walijiri tali m-bɔbi niriba hal ti yɛli ni bɛ ba. Doo ŋɔ ŋmanila basanda hal. O ni ŋmanila a ba gonda gba. Amaa di viɛla. Amaa di tam. Ni doli din ŋmɛ ma kpɛma, din ŋmɛ ma pira. Chɛ ka o ka o naba pa taba n-ʒini ni kuna ti tum n tuma, ka tuma maa ni tum. Ai. Pumpɔŋɔ amiliya nim bilahi piini yɛltɔɣa bihi walijɛ ti piini. Ka che ni ko kuna yi ŋɔ a nyaɣim pili binshɛɣu. Ka o bɔbi ma hali n ku dihi ni di ŋmanila n sani ka di ti yi. Walijɛ tiŋa ti chaŋ ya A niŋ suɣulo yuui gba. Ana mi nyama ka n be ŋɔ condition. Niŋ ma la lahiʒiba zuŋɔ a ni ku fo shɛm maa kaman kum maa n-daa shɛm. N daa bi ti bira shɛli bo paɣa bɛ zaŋ o daba a kpɛna ti yiŋ dundɔŋ ni biɛhigu ni bɛ lahiʒibisi hali man ku tooi lan kɔhim ba. Nyama, bia maa tuui kpɛna ni o ni daa ti ma jilima shɛli ko man maŋmaŋa dabiɛm daa gbaai ma. Yaa maa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, hali tuma man ku tooi lan puhi bia maa tuma. Zuŋɔ daa yɛla ni ka di Raa Sharif mi yi niŋ laa mi o bi mali ka che ŋuni n-ku ti a pressure lala hali o di je kpee mi o naan ku saɣi niŋ laa. So di di tu ni o zaŋ adalchi gbubi ya. To amaa n zo ni yɛn pahi a shɛli pahi n suhu ka che bia pun beni. Bia ni beni maa di kpanila gaɣili deei bia shee ti baŋli nyaɣibu ka pala a ku yina yaa bibihi a bihi taba bee a tizɔbihi taba n taɣi a zali ni bɛ bɔri a zuɣu ka bɛ yɛn pahi a suhu. Naam. Maamiliya ni kana ni yi shikuru kuna ma duu maa kpari ma mi yi ku chaŋ. Maamiliya, m ba bi zaŋ bindirigu zali. O zaŋ zali gari kpuɣi di din ka o zaŋ zali maa amaa waachi man n-nyɛ ba bee a tɛhila a ma dundoli maa gulibu zuɣu ka n yina ti ʒi kpe maa nyini a mini a ma maa yi tɛhila yi sala lan kpe n-nyɛ ma yili ŋɔ boo Kamina, kamina dini m-bɔŋɔ gari kpuɣi doli n-wana ai wula bingbaarigu n-nyɛ ma ka a kaɣiri maa kamina dini ka n zaŋ su doli n-ŋɔ bindirigu maa zaya maa chaɣiri zaa tariga. Chaɣ zana ata n yɛn chaŋ shikuru ka kuna ka n ʒiya ka a kpe n yɛla ka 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 so n yɛla Nyama bɔɣa bɔ ka a niŋ shɛm maa bɔɣa niŋ maa la ilaha illallah a so a gulimi ni n yi naagi ka a zaŋ o lɛbi kamani samban kaanigu bee wula n-nyɛ a hankali n hankali ku nyɛla hankali a zuɣu puri di bi tumda a zuɣu puri di bi tumda a ni nyɛ ŋun zuɣu puri bi tumda a ku baŋ so bi dɔɣiri ni tu ni o niŋ binshɛɣu ka a niŋ maa man na ʒi n-dɔɣi a mi bee lan dɔɣi wula wula ka n daa yi Bra Sharif Naawuni zuɣu a bi nyɛ nambanima Man ku chaŋla ti daa amiliya maa ni m-po Naawuni ka kpɛri na, ka a mi daa ku bibigi bia ŋɔ n-niŋ o bɔɣu ni shee a nya o ni ŋme bia ŋɔ ŋmɛri shɛm. Tiŋgbani ni ka n yiɣisi bia maa zali maa. Man ŋuni n-zaya maa, n ku ŋma ʒiri pooi. Ka o zaŋ o nuu shiri takia. Ŋuni n-zaya maa. Amida, wula ka n daa yɛl a? N daa bela yaa miri bia ŋɔ chɛ ka di zani a tariga, a ti lan niŋ mistake dan shɛli ka a nuu Dindali maa Dala niŋ ka binshaɣu ka n ti nyɛ bɛ n ku buɣimi ʒini ma maa ni yɛli kuli o duu maa kpabi n zaa Chɛhiri saɣim di ku lahi pahira di ku lahi pahi Amida wula yaɣa chani ni baaji N kuli na n yaŋ. Wula n kuna shɛli niŋmi Shɛli bi niŋ shɛli bi niŋ Mari di bi lahi tu ni a bɔhi ma lala. Shɛli bi niŋ lihima lihima shɛli bi niŋ ka di a ni di kuli n yaŋ n ʒiya ka a kuma pahi a nyɛvuli zuɣu maa yɛn ni ku tooi saɣasi bia maa laa ka a wuhi ma maa ni kamani n duɣu di zuɣu n ku tooi saɣasi o Ti na bi paagi a niŋdi binshɛɣu ŋɔ bɛ naŋgbani kpeeni m-bala. Di nyaaŋa nyini maŋmaŋ mi bia maa o ni nyɛ binshɛɣu zaŋ ti ma. Di zuɣu bia maa binshɛɣu yi damd o, n suhu n-damda. Di zuɣu n suhu di yiɣisi di ni chɛ ka n niŋ lala bini maa. Di paya kamani n jaami bee binshɛɣu zuɣu ka n niŋ lala. Yim di yɛla ni, ka n suhiri yim di yɛla ni. N ni gbaai n chani. A ni niŋ ti ma. Ni niŋ ta. A ni niŋ ti ma. N ni niŋ ti a. A ni niŋ ti ma ŋɔ. Subhanallah! Ninsa nyɛvili ka a yɛn di ka di tom nyɛ m paɣa. Man ku tooi tum lala tuma. Paɣa suɣuri. M bi mi la ni yɛn niŋ shɛm, m bi mi la ni yɛn niŋ li shɛm. Asa alaafee ka n boya ŋɔ a mi ni din beni maa bia ŋɔ nyɛvuli m-bala a mi daalibarika ni ka o ti beni maa domin m mi na n-laɣim dɔɣi o di zuɣu di wuhirimi ni a mini bia ŋɔ zaa yi nyɛla ban be n suhu ni ka bɛ diɛmdi ya. Di zuɣu sahakam ka n yi ʒiya n tɛhirila ni yɛn niŋ shɛm ka yi mali biɛrisuŋ m biɛhigu ni n kalinsi nyaaŋa zaa. N nyɛla ninvuɣ so ŋun me yili yili titali din gari ŋɔ. N mi ni di niŋ alahiziba din chɛ ka m pilli m biɛbu hal ka di ti naagi ka m bi mali saawara ka ti yoya yɛra li maa, di malila daliri. M mi ni di mali binshɛɣu ŋɔ maa. N daŋ bɛ mi di shɛŋa. Ninsal mi a bi mi a kalinsi nyaaŋa binshɛɣu din yɛn niŋ. Di zuɣu lala yi shɛli ni miɛma n dapala maa o nyuli ka n zaŋ niŋ di puuni. Ka din daliri nyɛla di yi ti niŋmi ka n kani ka daŋ bɔri ni di niŋya gadama yili ŋɔ zuɣu. Di yi tooi labi nimaani ti beni domin n ku bi bɔri ni biɛhigu puuni domin man dee na be nyɛvili ni ka mali alaafee ŋɔ ŋuna Naawuni gaafara, Naawuni gaafara, Naawuni gaafara binshɛɣu ka n ni tooi dami n kalinsi nyaaŋa la ka m bi mi. Di zuɣu ka n tɛhi lala tɛha waɣila ŋɔ. Ka bo lala aʒiya maa zali, domin ka di kul nyɛ ni mali nia shɛli ni m-bo n-zali ka yi kɔŋko miri yɛla. Di zuɣu malimi shili, Naawuni be suŋ sani lu a liɣiri n sani zaŋ a ka ti chaŋ ka a ti baŋ din be shɛli polo ni din be shɛm zaa. Ma ma di gbana ŋuna, gbaai yihi din be shɛli polo ŋɔ gbana, m binshɛɣukam gbana, a mi din be luɣ shɛli. Din ŋuna ka man lahi yɛn wuhi a ni bɛ kpi yili maa baŋbu n-kpa di zuɣu n-tɛha din kuli beni m-bala ka yɛn yɛli. Di zuɣu a kɔŋko ka n na yɛli li ŋɔ maa hali m bi chɛ ka amiliya baŋ ni n niŋ lala pam. Di zuɣu ka n chɛ o yi ka n naai boli maa domin mini yɛn be hali ka o ti kpɛm. Di zuɣu yi ni nyɛ tuuli ni n yihi haji poli ka naan yuli amiliya gba zaa sa o haji ni nyɛ shɛli yi tooi. Di zuɣu ka n shili n sani zaŋ chaŋ ka a ti baŋ. N tiɛha ni bi yɛla ka mɛli hali ti naai maa a bi bahi niŋ suhupiɛlli. Ka o sa yɛli bini maa a dali a yaa bi n sa bi sayina ŋɔ ŋɔ pani ŋɔ bini maa ka sa sayina ŋɔ. Man sa dila laɣiri kpe. Ee yɛla o laɣiri kamani ti o dira amaa laɣ shɛli din nyɛ n bia ŋun bɛn dabi ŋuna eh di kpɛri dini. So man ka baaba. A yoli o. Man gba baaba n-nyɛ a. Ŋun bi yira. Dara, hali gba yogurt maa ka o lan tam. Bin viya, bin viya. O a ba nasara. Di saha yi chili man bɔyi ninvuɣ biɛɣu, ka a ba ka o ni dɔɣi a. A ku bɛni ŋmari a puli bibihi di ku su. Nasara Nasara ti chɛ maa. Yes. Daddy. A mi ni a shili malibu to pam bro. I am my pressure. Nyama n tamla n bala. Di saɣi chɛli ka ti chaŋ. A mi ni di nyin a ku yu shili malibu ka niri di suhu bii. A ti mali shili maa yina ka o nya shee ka o suhu labi lu. A yaa viɛli o ti chaŋ. Ai, no, a ku viɛli. Chandi ŋɔ maa man bi lahi understand abba hali ni yili ka ti yɛn chaŋ ka ti nya yili mi kpɛŋ ŋɔ zaa din mali dabiɛm shɛm Yuli mini mɔri ka nyin kuli bi yaai m-me yili shɛm ti ka ti ka ti yɛn yuli ma yuli mi ti ni be shɛm. Ba. Nasara kara ni bi Ai. Ka nyin bi taɣi ma. A bi pɔi ti yɛltɔɣa. Ko ti bi lahi be ka tuuli maa ni daa be shɛm maa. A ku lahi nya polo ni ku be vinvamli ka a ku bi daŋ gbaabu. Di ti yɛn naami ti chaŋ. Nasara, a kari ka ti chaŋ. Nasara. N gba chɛ ka n kpaŋsi a zala ka ti ti. Ka ku kpaŋsi o kpee. Bɔri n gili o nyaaŋa. M mali la m gba dam nyam ka n dam ka ti. N za kpɛri karim. Nasara. Suhu pam. Wula ka yuli ku yɛn be kpe? Kpe ka dagbani hali. Man tom bi nya yuli zaa, binshɛɣu ka kpe.